Sarlongki Rongpi arta ningkan nerkep aphan areng ahu kepaso abangphu aphan sodak kangsai pivek nangji pusi Sarlongki Rongpi asarpi sarbura atum kehangpon. Kedukdet asomar atum aphan toklang pacharli dunsi doctor, engineer lapen thek riset kepaman dunji aphan ninghang lapen api apo atum bor-i. Bonta kedukdet ajok osomar atum aphan mission school along chotoi dunji aphan pusitame varsai avedetlo. Lasi komatne kethek kere muchot lapen akhei adat kedo muchot ahem chobidun than pare ponpo bon pusi oso ahem asor atum ning chethelo. Bonta ahem kachobidun vek atum kachenek kether kehap areng ahu kepaso pu lamki penang an dolo. Lasonsi Langlokso Borsing Terang arong amekar Sing Rongpi atum ta keduk vok ajok asopo Sarlongki Rongpi arta kejomhek ningkan nerkep aoso aphan Sildharampur Rupon Tokbi ahem chobidunlo. Lapen Rupon Tokbi along ta mission school alongsi padun pen lo pathekpo pusi lamchak chipidunlo. Bonta Rupon Tokbi atum laso oso aphan ketheng kechok abang arjon along amek angpram pachiklo het anpinlo. Laso alam aputhak Dokmoka Police Station along anta lamhoi pidam-etlo. Lapen aoso aphan ta Diphu Medical College and Hospital mate DMCH along nonse langponbomlang. Lapusonsi kebihek aoso aphan keduk vok pu amat kelangrem pen kachenek kaholo areng ahu kepaso abangphu aphan sodak kangsai pivek nangji pusi oso asarpi sarbura atum kachiningri padopon. Duareng so ke? Oh, nelitum asopo lo. Nori koson ni? Anke non abang ke nelitum ta pu palo nengke chevang bor-i bora lo, nelitum ta chevanglo, anke non abang ke dak hospital alongsi nelitum ta non abang ke chevandetlo. Lasi hospital chevandetlo non, hadak nelitum chingba sarpi sarbura ta nangchelangdun he non. Non nangchelangbomlo. Sitame la non nelitum abang ta la hadak pen ta alu ta dotang koklo po. Lasi sodak pen sai ponchet nangji ma pu ya lo, la inut aphan abang. La-an le pu um di sita he. Nangli sopo aphan ma lo ketheng ke? Neli sopo aphan ketheng-i abang ke lake hala pine, Rupon Tokbi lo. Anke kechobipon ta latumsi chobipon. Ke nelitum aphan nangthanpon pame nangpare pame si nelitum ta hau von pu ma nanglon tolo. Anke non abang ke nangthengpi ra nangchokpi ra do. So joni si nelitum ta non chevang thulo. Anke nelitum ta chedamlo. Nelitum matha bai lapulo he. Mane neli so-an ke kecharliji aphansi nangbidunlo mati. Nelitum kethekthe ajoine. Neli so-an justice neli so-an pathekpo. Pu ajoine lo he, alangtum abang nangpathekpipo. Private school nangpadunpipo pulo, nelitum nanglon plotlo. Apotsi nelitum ke la, laso so, pini aning matha ateng, mane nelitum matha ateng pulote sodak pensi nang ingsai pipo nangpo pu ya lo, nelitum nang ingsai vek nangpo, aron abang ke. Ketheng abang ke neli ta tarik ta nangthan thekthedetlo. Athema laso so non ephong vet le areng keso kalilo. Abatai dolo athema nanglitum anta theklonglo, amek ban anta dolo. Amek kimi, amek ban chiklo hetlo. Neli nang-elodun chiklo throksi velang, chiklo throksi pen. Non ko-an lo oso ta arta ta bihek lang. Class 1 pulo. Ini ke class KG 2 si padun pupo. Arta ko-an bak do ito? Arta ke ningkan nerkep velang. Anke la nanglitum la, kosonsi abirta kelonglo? Je nangli so aphan thenglo. Abirta kelong abang ke nelitum lapulo he. Inglong mati. Amatsi la pine kono si theklonglo. Te nanglitum abirta kelong pen la oso aphan abang se lang-ik ma alanglitum? Ketheng kechok. Alangtum abang ke ini nelitum kevang ahut abang ke la se kelang kelang le chinidetlo sitame pu adar si theklonglo nelitum abang ke. Hospital pen nihai pon ave di? Hospital pon pen ni ta nangkethan. Nanglitum aphan nanglodundet pen aphi kente se langpon nang yat nang korsing vai pen nihai di? Nangchingvai ponlo. Mane nelitum damdet pen ke hospital pon nang pulo. Vang ta vanglo. Par ke hadak pen nangpu ke Rengkuli pulo si nangponji pu ya le he. Anke non abang ke dak si nangvandetlo jo. Neli dak press lo. Te non la oso abang koson iklo? Oso abang ke mane non abang ke asap so ke kome dolo sita la. Mane hala ketheng un phere it ano mati. Oh. Masing ke laso kaphere apot dokoklo non puta. Non puta. Arleng do-olo pulote koson ito? Arleng do-olo sitame hedi, arleng do-o ta lapu pherelo. Sitame amek jangpo mati. Amek jangpo laso amek keprang ahut he. Amek kepranglo pote opai, opai nangrapdun pu lasonsi dokoklo laso so. Laso mane ketheng kechok ong pulo. Halaso ketheng ahut kaphere apotlo. Laso abang bang komchetlo, laso mane kaphere kado kabi ajoine laso. Kaphere abang dokoklo, halaso pen kaphere masi he non puta kaphere abang dokok. Oso pen, oso aphan nangtum karju ahut nangkethan ason do ma, laso ketheng kechok lo. Oso aphan nang ke la oso abang hedi mane aning reset thona chethan pulote lapu ko mane ajo he. Ajo pe-oi damtha pu tho. Ma hedi sining ta kangdep. Anke tomon ta kethe arve ta kejang tho amatsi he. Pe kecham oi damtha pulo amat o ne kephere ong. Oi damde pusi laso so kachethak do tho. Amatsi ketheng. Aphrang phrang ketheng alam ketheng kechok pu ta do ma? Aphrang phrang ketheng kechok ahut apot ta nangchethan mane chek aphang along he. Ari lapu nanat ingnang klingsi chek aphang alongsi kok dam ta. La nangli, mane nanglitum la kethe keding atum do-an sitame, law and order aron pen nangchingvai pidam rapa ekangsai. Sodak pen nangsai pidam asonte neli ning chingsamji pon. KSA nanglitum la akeso kesung pen det pen aphi, hamphang asong pu pik nanglitum kevang kahumri ason dolo? Mane nelitum along ke hamphang asong pu ta neli ke. Pini ne. Oh, kecheng ko hedi. KSA atum ta nanglangdunlo. Nanglangdun apot ke tang nangchingsaidunlo he. Lasi dak anta nelitum kevang long. Ke Assam Police atum ta, police atumsi dak an nangvanlo. La non la keso aphan ke, kachelang aphan ke malo nangvan? Dak an nangvan abang ke, agari abang ke police atumsi nangvanlo. Guntu la areng epaso ketheng vek abangphu aphan nep ingnang elo ma? Thanasi dolo. Thanasi dolo.